IFM News. IFM News. Lokal. Inlungalong ti City Government of Batac nga indalwa ni Mayor Mark Chua ti fuel subsidy program tapno suportaran dagiti lokal a Mannalon kabayatan iti dry cropping season. Tinulungan ti programa dagiti Mannalon amang padanom kadagiti talon, mangkisay iti gastos iti produksyon, ken mangsalaknib iti apit iti tenga ti panawen ti tikag. Agdagop iti 6,227 na Mannalon na nilista iti registry system for basic sector in agriculture. Iti na benepisyaran iti nasao a programa. Na-validate ti tunggal benepisyaryo may bata iti klase ti apit, kalawa ti daga ken kasapulan ti gasolina iti kada ektarya tapno may keddeng iti subsidy. Nangrugi ti panagiwaras iti Enero 27 ken imatmatunan iti Office of the City Agriculturist. Para iti IFM News Idol Glenn Batuyong, Tatak IFM. IFM News.